Veamos cómo se llega a la demostración de la tangente para la suma de dos ángulos. Esta fórmula es tangente de A más B, una letra que hemos venido usando. Recordemos antes que la tangente de un ángulo X va a ser igual a cateto opuesto, es decir, el seno de ese mismo ángulo X sobre coseno del ángulo X. En esa definición ya hemos visto antes el seno en función de una suma de ángulos A y B, también el coseno para la suma de los ángulos A más B. Entonces vamos a sustituir X por A más B y a seno de X por A más B, coseno de X por A más B, las X, el valor de los ángulos. Entonces nos quedaría así: la tangente A más B igual a al seno de A más B sobre coseno, en vez de X pongo A más B. Luego con esto sustituyo la tangente, entonces tangente de A más B va a ser igual a, ¿a qué es igual? Seno de A más B lo voy a sustituir seno de B por coseno de A más coseno de B por seno de A, y el coseno para la suma de A más B es igual a coseno de A por coseno de B, en este caso menos, porque la suma se cambia el signo, seno de A por seno de B. Retintemos esos ángulos. Bien, esa es la fórmula. ¿Qué tendríamos que hacer ahora? Dividir toda esta expresión por coseno de A por coseno de B, todo. Entonces hago lo siguiente: tangente de A más B igual a, trazo la línea, coloco esta expresión porque voy a dividir entre coseno de A sobre coseno de B, seno de B por coseno de A aquí arriba, seno de B por coseno de A, y aquí más coseno de B por seno de A, y aquí debajo lo divido entre coseno de A por coseno de B, es decir, coseno de A por coseno de B a ambos lados, coseno de A, coseno de B por coseno de A, lo mismo. Debajo voy a copiar coseno de A por coseno de B, coseno de A por coseno de B menos seno de A por seno de B, y lo voy a dividir entre coseno de A por coseno de B para que la igualdad se mantenga. Luego en este paso continúa eliminar las expresiones que se hacen uno. Ejemplo, coseno de A, voy a ponerlo aquí ahora, tangente de A más B sería igual a, aquí seno de B por coseno de A, mira, coseno de A aquí y otro A aquí se eliminan y me queda solo, me queda seno de B entre coseno de B, eso es tangente de B, tangente de B. Ahora aquí me queda el signo de más lo coloco, veo aquí coseno de B entre coseno de B se eliminan y me queda seno de A entre coseno de A, que es igual a tangente de A. Debajo me queda coseno por coseno, coseno de A aquí sobre coseno de A
eso da 1 por coseno de A entre coseno de B es igual a 1, y 1 por 1 es igual a 1, entonces me queda 1 menos, aquí tengo seno de A entre coseno de A, eso es tangente de A, por seno de B entre coseno de B, eso es tangente del ángulo B. Y así se llega a la fórmula de la tangente para la suma de dos ángulos.